Юнармия за мир без фашизма. Север-Юг 2022, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон патриотон марш цӕуы ӕгас бӕстӕйы. Ахӕм хуызы балӕууыдысты сӕрмагонд операцийы архайджыты фарсмӕ. Мадзал райдыдта Красноярскы ӕмӕ фӕуыдзӕн Махачкалайы. Архайджытӕ ныридӕгӕн бабӕрӕг кодтой 13 горӕты. Эстафетӕ райста Дзӕуджыхъӕу. Намысы мемориалы архайджытӕ ссардтой, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстӕй чи нал сыздӕхт, уыдоны нӕмттӕ. Уый фӕстӕ Скорбящая мать зӕгъгӕ цыртдзӕвӕны цур равӕрдтой Георгийы номыл лент, бӕстӕйы ӕппӕты даргъдӕр. Бӕрзонд систой Уӕлахизы тырыса. Мадзал саразын къухы бафтыд республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет «Боевое братство» ӕмӕ ветеранты советы руаджы. Это уже 14 территория по линии нашего маршрута. В пути мы уже более 18 дней. И самая важная наша миссия – это поддержать наших военнослужащих, выполняющих специальную военную операцию на территории Донбасса. И, конечно же, поддержать решение нашего президента, который объявил о специальной военной операции для того, чтобы было понимание, что мы народ единый. Прошедшая акция показала, что и молодежь активно поддерживает проведение данной спецоперации, потому что не секрет, многие из наших друзей, товарищей, братьев, они сейчас находятся там, и я считаю, что это очень важно, чтобы они помнили, что мы всегда с ними, мы их поддерживаем, мы надежный тыл.